Bak, bir kere daha sormak istemiyorum. Gördüğün gibi sevgili eşin elimde. Sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir insansın? Ulan senin o öz kızın be, öz kızın! Evet, öyle. Ama bu bunca yıllık emeği çöpe atacağım anlamına gelmez. Fotoğraflar nerede? Onları bana ver ve Bahar'ı kurtar. Fotoğraflar bende değil. Sana neden inanmıyorum acaba? Bundan sonra olacakların sorumlusu ben değilim. Başla. Hayır! Ablacığım gel. Domateslerim çok taze. Hala patlatmadan indir elimi. Hadi avcı. Yapamam. Yapacaksın. Yapamayacaksan ben yaparım. Patlayacak. Uzaklaşın buradan çabuk. Aman bak canıma bak. Kaçın! Kaçın patlayacak canıma! Ne oluyor lan? Hayatta kalan tek şeyimdi oğlum. Ve sen o mezarda olduğunu biliyordun. Bilmiyordum. Bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme. Büyük beyin yapmadığını biliyorum. Peki. İndir silahını. Her şeyi anlatacağım. Ben silahımı indirmeyeceğim. Ve sen her şeyi anlatacaksın. Anladın mı canım benim? Peki. Evet. Ben öldürdüm. Oğlunu ben öldürdüm. Ben öldürdüm çünkü haklı sebeplerim vardı. Her şey telefonumda kayıtlı. Dinlemek ister misin? Ne oluyor abi? İnsanlar kaçışıyor. Bilerek yaptı. Bombayı bilerek gösterdi. Başka birileri var mı?
Gördüler. Bombayı gördüler. Bilerek yaptı. İnsanları korumak için. Hayır. Kadın çarptı. Sonra fark etti. 2 kişi daha var. Eğilim onları patlatacak büyük ihtimalle. Bekleyelim. İnsanlar uzaklaşsın. Neredeler? Saat 12 önü. Keşanlı. Birileri daha var. Çekilin, çekilin. Çekilin. Konuşmamakta kararlısın anladığım kadarıyla. Ulan Allah belanı versin. Bırak lan bari. Kızdan ne istiyorsun? Bırak. Fotoğraflar bende değil. Başka biri vardı, o aldı. Bırak. Öyle mi? Biz başka kimseyi görmedik ama. Kızı bırak, bana ne yapıyorsan yap. Kızı bırak. Bırak, ne olur bırak. Sana da gerekeni yapacağız elbet. Fotoğrafları biriyle mi gönderdin? Evet. Kime? Kime gönderdin? İstihbarata. Öyle bir şey yapmadın. Yaptım. Blöf bu. Ellerin arkanda kelepçeyle cezaevine girerken anlarsın blöf mü değil mi? Blöf yapıyor. Konuşturun şunu. Konuşturun. Ben hallederim. Çocuklar! Koruyun! Arabaya ulaşmamız lazım, çabuk. Şuradan çıkalım. Yürü, koş, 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 koş. İsterim. Evet isterim.
Babanın çıkması artık imkansız. Büyük bey onun konuşmasından tedirgin. Babamı çıkarmayacak mısınız? İmkansız. Baban devletle anlaştı. Her şeyi anlatacak. Yolun sonuna geldi. Sen dahil hepimizi satacak. Babam asla kimseyi satmaz. Bunu yapmaz. Çoktan sattı bile. Konuşursa sen de biteceksin, özgürlük hayaliniz de bitecek. Köpek gibi yaşamaya devam edeceksiniz. Hayır. Anlaştı, pazarlık yapıyor devletle diyorum. Depoların, sığınakların yerini tek tek söylüyor. Tek tek infaz ediyorlar adamlarımızı. Elimizde belgeler var. Onun durdurulması gerek. Çolak ölmeli. Nasıl? Sen yapacaksın. Lider olmak istiyorsan sen yapacaksın. Babamı mı öldüreceğim? Yoksa o seni öldürecek. Baban korkağın teki. Aşağılık korkak herifin teki. Toprakların için yapman gerekiyor. Bilmiyorum. Yapacaksın. Nasıl? Biz her şeyi ayarladık. Haberdar edeceğiz. Oğlunu ikna ettiler. Buluştular. Öldürecekti seni. Bu kayıttaki her şey yalan. O benim oğlumdu. Yapma. Sen de gerçek olduğunu biliyorsun. O benim oğlumdu. Her şeyi ayarlamıştı. Seni hastaneye götüreceklerdi. Orada işini bitirecekti. Senin yaşaman oğlunun ölmesine bağlıydı. Ben de öldürdüm. Yapmak zorundaydım. Öldürecekti seni. Suçu büyük beyin üstüne attım. O benim oğlumdu. Evet, yaptım. Ama sana ihtiyacım vardı. Sen sabahları süt falan mı içsen acaba ya? Ya da bak vitaminli yoğurtlar var. Yeter bu kadar. Bu herif konuşmayacak. Ne yapacaksınız peki? Risk alamam. Fotoğrafları dediği gibi göndermiş olabilir. Hiç çekmemiş de olabilir. Yani durumu anlayana kadar buradan uzaklaşmam gerek. Nasıl gideceksiniz? Eğer öğrendilerse çoktan her yeri tutmuşlardır. Agah ayarlar, sorun değil. Sen yine de Yavuz'u konuştur. Konuşmazsa öldürün gitsin. Beni bırakmayın. Alçak, hain. Ya ben ne yaptım? Bastım patlamadı. Bin şu arabaya. Dur! Hadi! Ateş etme! Eylem var arabada. Aga ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Şansımız yaver gitti. Değil mi avcı? Gördün işte patlamadı. Patlayabilirdi ama. Eğer patlasaydı şimdi burada çocukların kollarını bacaklarını topluyor olurduk. Patlamadı ama! Abi. Eylem bu. Patlatmazdık biz, sen de biliyorsun. Beyler sakin. Hafız haklı avcı. Biz risk alamayız. Hele söz konusu sivillerin hayatıysa. Abi tamam. Atlattık işte, sakin olun ya.
Bana bakın lan. Sıçarım sizin gönül işlerinize. Askeriz oğlum biz, asker. Özel kuvvetçiyiz. Herkes tereddüt eder, biz edemeyiz. Gerekirse benim bile kafama sıkacaksın. Kendine şunu sor. Ya şansım yaver gitmeseydi? Burada cesetlerin arasında yürürken ne hissedecektin? Bilmiyorum. Farkındayım. O yüzden bir emir aldığında onu yap. Bizim işimiz kalbimizin sesini dinlemek değil. Aklın ve durumun gereğini yapmak. Emirleri uygulamak. Namlunun ucundaki sevdiğin kadın olsa bile. Dostun, arkadaşın olsa bile. İkinizden biri yalan söylüyor. İkinizden biri yalan söylüyor. Ve ben bu işten çok sıkıldım aga. Anladın mı beni? Çok sıkıldım. İkinizi de gebertip her şeyden kurtulacağım. Ben de dinleyeceğim. Aç. Peki. Buyurun. Agah, işler iyice karıştı. Yavuz konuşmuyor. Fotoğrafları ne yaptı bilmiyoruz. Benim buradan gitmem gerekiyor. Çok acil. Yurt dışı ama yakın bir yer. Ayarlayabilir misin? Ortalık sakinleşinceye kadar kalırım. Zaten Ürdün'de katılmam gereken bir toplantı var. Hallederim. Güvenli evi biliyorsunuz. Evet. Orada buluşalım. Agah, ben yokken her şeyi senin idare etmen gerekebilir. Endişe etmeyin. Yavuz ne alemde? Öldü mü? Fotoğraflara ne olduğunu bilmeden onu öldürmek mantıklı değil. Peki. Telefonunuzdan hemen kurtulun. Takibe takılmayın. Gideceğiniz yerde telefon var. Tamam. Şimdi düştün mü elime komutanım? Hı? Ben dönene kadar öttür bunu. Ne demek şimdi bu? Büyük Bey yolun sonuna geldi demek. Kaçmak istiyor. Ama şu toplantı meselesi önemli. Sikeceğim toplantınızı. Ne demek? Ne demek bu? Adam gidiyor. Yerine beni bırakacak. Yani buraların tek efendisi ikimiz olacağız. Anladın mı? Olan bu işte. Beni öldürürsen her şeyini kaybedersin. Sence benim kaybedecek şeyim kaldı mı? Var. Geleceğin var. Toprakların var. Adamların var. Daha yeni başlıyoruz, anlasana. Oğlunu öldürmeseydim seni öldürecekti. Zor. Biliyorum, çok zor. Ama yapmak zorundaydım. Şimdi beni bırak. Büyük Bey'i buradan çıkarayım. Sevgili Çolak,
Hayatımızın fırsatı bu. Defol. Ama seninle hesabım daha bitmedi. Daha değil. Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin? Sen kimle dans ediyorsun? Allah'ın geri zekalısı. Sen kimsin? Ya abi sabahtan beri kendi kendine söylenip duruyorsun. Size ne oğlum? Size ne lan? Nazlı kim abi ya? Sabahtan beri beynimizi yedi. Konuşmayın lan. Konuşmayın. Bak sinirlerim tepemde, çok fena yaparım size ha. Oğlum sussana. Adamı kızdırıyorsun. Sabahtan beri illallah ettirdi ya. Ya boş ver. Bizim Ateş gizlilik gerektiren bir görevdeymiş Sayın Savcım. Görev ifşa olmasın, işte çocuğun hayatı tehlikeye girmesin diye vurmuş. Tamam da benim odamda mı gizli görevdeydi? Gözümün önünde vurdu adamı. Evet. İşik olmamış. Ben sizden Ateş adına özür dilerim. Mesele özür meselesi değil. Biz de biliyoruz bu çocuklar bizim için hayatlarını ortaya koyuyorlar ama hak var, hukuk var. Burası da Dingo'nun ahırı değil. Savcının odasında adam yumruklamak yakışır mı? Tabii yakışmaz. Ben onu mahkemeye sevk etmek durumundayım Erdem Yarbay'ım. Kusura bakma. Tamam, nasıl isterseniz. Şimdi çıkabilir mi? Operasyonda ona ihtiyacımız var da. Çıkar. Her şey bitti, şimdi psikopatlığa mı başladın? Yakışıyor mu bir Türk askerine savcının odasında birine vurmak? Ne yapsaydım komutanım? Dışarı çıkartıp öyle mi vursaydım? Sen benimle dalga mı geçiyorsun Ateş? Sen komutanınla dalga mı geçiyorsun oğlum? Komutanım öyle şey olur mu? Ben size dalga geçer miyim hiç? Nazlı Hanım'ın yanında benimle ileri geri konuştu komutanım. Zoruma gitti, tutamadım kendimi. Üstelik komutanım operasyonu mahvetti. Bütün emeklerim boşa gitti. Bir de gelmiş bana dikleniyor operasyonun ortasında. Bana bak, senin bu çocukla başka bir derdin mi var? Ha? Yok komutanım, ne derdim olacak benim çocukla? Nazlı sana benim bilmediğim çocuk hakkında bir şey mi anlattı? Bir sıkıntın var çocukla. Yok komutanım. 10 numara çocuk. Pırlanta gibi çocuk işte. Çocuk pırlanta, sen mi manyaksın? Yürü Ateş, elimden bir kaza çıkacak. Yürü, yürü. Söyle Ali Haydar. Komutanım, burada işler biraz karıştı. Ne oldu? Bahsedilen canlı bomba eğlenmiş. Allah'tan patlamadı. Çatışma sonucu teröristler etkisiz hale getirildi. Liderleri kaçtı.
Gerekli işlemleri yaptık. İlgililere haber verdik. Dönüyoruz. Tamam, taburda buluşalım. Bastım diyorum, patlamadı. Basmadın, yalan söyleme. Bombayı bilerek gösterdin. İnsanları korumak için. Hayır, kadınla çarpıştık, istemeden oldu. Sancar ipini çekecek. Kafana ben sıkacağım. Artık senin ajan olduğundan hiç şüphem yok. Kim kimin kafasına sıkacak onu göreceğiz. Süleyman Yavuz, sizi ben aradım. Ne oldu, nerede var? Yok, çoktan götürmüşler. Ev tertemiz. En ufak bir iz yok. Emin misiniz kaçırıldığına? Gözümle gördüm, buradaydı, bir kadınla beraberdi. Mobeselere falan da bakarız. Kim kaçırmış olabilir? Bilmiyorum. Allah kahretsin. Ya bırak beni ya, bırak öf! Geç şuraya, bekle. Bastım diyorum, bastım, daha ne yapabilirim? Bozdun o zaman. Bir şey yaptın. Bakalım anlayacağız. Sancar nerede? Dışarıda. Gelecek birazdan. Rahat rahat. Demek Bahar ortalarda yok. Beni konuşturmak için Bahar'ı kaçırdı. Polise, istihbarata, jandarmaya hepsine haber verdim. Bir şey olursa bilgi verecekler. Artık büyük beyin kimliğini biliyoruz en azından. Komutanım benim aklım almıyor ya. Bir insan öz kızını kaçırıp nasıl işkence eder? Kuyruğu sıkışınca yapıyor demek ki. Sen adamı fotoğraflamıştın değil mi? Nerede fotoğraflar? Bilmiyorum. Kafamı biri vurdu. Uyandığımda herifin karşısındaydım. Fotoğraflarda yoktu. Neden öldürmedi? Onun adamı olsa öldürürdü. Fotoğrafları da o aldı muhtemelen. Beni öldüremeyeceklerini de biliyordu. Daha önce de biri hayatını kurtardı. Aynı kişi. Nereden biliyoruz? Buradan. Bu ne komutanım? Origami. Bir yanda Bahar'ın babası, diğer yanda Fransız istihbaratı ve eylem. Diğer ülkelerin istihbaratları da silah yardımı yapıyor. Çözebilirsen bu bulmacayı. Durum vahim. Sınır ötesinde çatışmalar da şiddetleniyor. Her gün şehitler veriyoruz. Ama durmak yok. Yolumuza devam. Üstelik yapayalnız. Biz hep yalnızız. Kurda sormuşlar. Neden boynun kalın? Kendi işimi kendim görürüm demiş. İşte o kadar. Bizim kimsenin yardımına ihtiyacımız yok. Kimseden bir beklentimiz de yok. Bizim kimseden korkumuz da yok. Arkadaşlar, kusura bakmayın. Söylemek zorunda olduğum bir şey var. Burada aile arasındayız. Kimse beni kınamasın. Bugün Fethi'nin yaptığı herkesi tehlikeye atmaktı. Ne yaptın? Komutanım. Canlı bomba yeleğini eyleme giydirmişlerdi. Ali Haydar tim komutanı olarak vurmamı emretti. Tereddüt ettim. Emre itaatsizlik ettim, cezama razıyım. Dinleyelim. Hala patlatmadan indirelim mi? Hadi avcı. Yapamam. Yapacaksın.
Yapamayacaksan ben yaparım. Sen arkadaşlarla bir konuş. Ben bir telefonla görüşeceğim. Bahar'la ilgili. Agah, evdeyim, seni bekliyorum. Yoldayım, geliyorum. Bir hareket var mı? Araştırıyorum. Takip eden? Yok, güvenli. Uçak mı, helikopter mi? Uçağın izi kolay bulunur. Helikopter. Tamam, acele et. Araç Solaklar Köyü'ne doğru gidiyor. Tamam. Solaklar köyüne doğru gidiyormuş. Her kilometreye adam koyun. Adım adım nereye gittiğini bilmek istiyorum. Tamam. Ne oluyor oğlum bize? Ha? Biri karakolluk olur. Diğeri yanındaki kızla çatışmaya girer. Hele sen? Canlı bomba oğlum bu. Bir şey olsa hesabını nasıl vereceksin? Biliyorum komutanım ama içimden bir ses... Lan başlatma içindeki sese. Masum insanların hayatı söz konusu. Tamam biz de öküz değiliz. Anlıyoruz. Tamam seviyorsun. Eyvallah. Zor. Çok zor. Ama size bir emir verildi mi yerine getireceksiniz. Askerlik böyle bir şey. Bu kadar net. Sencesi bencesi yok. Ateş et dedim mi edeceksin. Yat dedim mi yatacaksın. Öl dedim mi öleceksin. Bu kadar basit. İçindeki sesi değil, telsizi dinleyeceksin avcı. Haklısınız komutanım. Oğlum ben senin komutanın olarak konuşmuyorum burada. Ben sana canımı emanet ediyorum. Arkadaşlarının canını emanet ediyorum sana. Daha bir hafta önce baba oldu. Yarın bir gün evlenecek. Ne yaptın? Gittin mi doktora? Gittim ben. Tıp gibiyim komutanım. Göreceğim raporları. Gelecek önüme. Emredersiniz. Sana ne demeli? Bir kafada savcıya atsaydın. Ha? Sallasaydın bir tane sağlam. Ha? Külhan Bey misin oğlum sen? Kabadayı mısın? Sen profesyonel askersin. Adı üstünde profesyonel. Ne demek? Hata yapmaktan uzak duran demek. Doğru yerde doğru davranan demek. Hissiyatına göre davranmayan demek. Komutanım o lavuk da operasyonu şey yaptı. Lan benimle lavuklu falan konuşma. Kahvede değiliz. Biz sadece bir tim değiliz. Biz tek bir kişiyiz, biriz. Birimiz patlarsa hepimiz patlarız. Birimiz el, birimiz kol, birimiz bacak. Tek bir bedeniz biz arkadaşlar. Ya ne olur kendinize gelin. Hafız bir şey söyle. Askeriz diye aşık olmayacak değiliz.
Sevdayı da biliriz. Aşkı da biliriz. Aşkı bilmeyen bayrak için can verebilir mi? Veremez. Kardeşlerim, bizim felsefemiz belli. Önce vatan. Her şeyden önce vatan. Gerisi teferruat. Doğru diyorsun abi. Bir daha olmaz komutanım. Bir daha olamaz zaten. Olursa burada değil, şehitlikte toplanırız. Büyük Bey, bizimle görüntülü bağlantı kurmak istiyor. Görüntüyü veriyorum. Selam beyler. Nerede lan Bahar? Ona bir şey yapmadın değil mi? Sakin ol damat. Henüz hayatta. Ulan senin sıfatınız. Baston tam sopalık komutanım bu. Şunun saçına bak. Ne istiyorsun? Aranızda mantıklı birini görmek beni sevindirdi. Şimdi beni görüntülediniz. O görüntüleri tüm Türkiye'ye dağıttınız muhtemelen. Her yerde aranıyorumdur. Doğru mu? Öyle yaptık, evet. Hiçbir yere kaçamazsın. Havada, denizde, karada, her yerde ensendeyiz. Fare gibi kapana kısıldın. Ya, demek ki Bahar'ı, biricik kızımı ölüme terk ettiniz. Çok yazık. Ne diyorsun lan sen? Açıkça söyleyeceğim. Eğer peşime düşerseniz, yani yakalanırsam, Bahar ölür. Çok net değil mi? Ha? Ha? Bence anladınız. Bahar'ın hayatta olduğunu nereden bileceğiz? Belki çoktan öldürdün onu. Aslında hep kötü bir baba oldum. Zavallı bensiz büyüdü ama beni çok seviyor. Kız çocukları babalarına daha düşkündür bilirsiniz. Lan saçma sapan konuşma. Bahar nerede? Bahar'ın yerini söyle. O damat, sen galiba gerçekten seviyorsun kızımı. Ölmezse gözüm arkada kalmaz en azından. Evet. Şimdi size başka bir şey izletmek istiyorum. Görüntüler canlıdır ona göre. Yürü. İn aşağı. Gel buraya. Bize bir saran. Yürü lan. Bahar. Bırakın beni. İmdat! Bağırma. Kimse yok mu? Gel. Bırakın beni. Dinle yürü. Kimsiniz siz ya? Allah sizin belanızı versin. Bırak. Allah belanızı versin. Ne yapıyor bunlar komutanım? Nereye götürüyorlar kızı? Ya. Bırakın beni ne olur ya. Kes sesini. Oha gömecekler kızı. Allah sizin belanızı versin. Bırak. Bağırma. İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Dur şunu. Bırakın beni. Yürü geç. Koyun tabuta.
Bahar. Blöf bu, blöf. Ulan ben bu hayvanları o tabutla beraber gömmez miyim? Şerefsiz köpekler. Çıkalım bulalım Bahar'ı. Yoksa ölecek. Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Kimse var mı? Kimse var mı? Bahar. Dayan. Beni duyan var mı? Kimse var mı? Yok mu kimse? Sesimi duyan var mı? Zavallı kızım. Onu kurtaracak tek adam maalesef başka şeylerle meşgul. Ulan adi herif. O senin öz kızın lan. O senin öz kızın. Senin hiç milyar dolarların, her şeyi yönetmek gibi büyük ideallerin oldu mu Yavuz? Zannetmiyorum. Ama benim oldu. İnsan bir anda vazgeçemiyor ne yazık ki. Kızın yerini söyle. Yoksa seni yaşatmam. 2-3 saat içinde ülkeyi terk etmiş olurum. Eğer engellemeye çalışırsanız Bahar ölür. Sınırı geçer geçmez yerini size söyleyeceğim. İyi günler. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Allah'ım burada böyle ölmek istemiyorum. Çıkarın beni. Yavaş! Yavaş! Bahar dayan. Yavuz! Bahar ne olur dayan, ne olur. Ne olur dayan. Çıkarın beni buradan! Ya! Hemen ilgili birimleri arayıp yer tespiti isteyin. Acil. Komutanım sanırım kırık dolu cihazlar kullanıyorlar. Tamam, söyle araştırsınlar. Emredersiniz.